Area, I throw away salute. Una dey welcome for Football in Pidgin. After match, talk am how you see am. And Brentford 4, Manchester United 0. Oga Joshua, I know say this one no be wetin you dey expect for this game. Based on say Manchester United don lose their first game against Brighton before this one. But this one, 4-0 against Man U. I never see any Man U team wey dey collect, wey dey chop goals like this. Now, how you see the game, Oga Joshua? Me on my own, the way the game go, I really dey really disappointed as a Man U fan. We don dey expect much with the new signing, Eriksen, and some of the, at least to balance the midfield. But really disappointing, man, because I no really see any better football game wey we go get confidence say we go win the match. So really, really disappointing for Man U fans and the rest. With all this one wey dey happen now, I know say last season, many people dey blame Ole Gunnar Solskjaer, say na him be the problem, say him no reach the level of Manchester United. But now we don see the kind of ogbonge work wey Erik ten Hag been do for Ajax. He carry Ajax reach quarterfinals for UEFA Champions League, and that team dey win the Eredivisie back to back steady. Now they win league for Netherlands. But wetin you come think say be Manchester United problem? Because Ten Hag be like manager wey sabi work, but for you as a Manchester United fan, now wetin you think say be the problem? The way I see the game normally, Man U get good players. If you look the likes of Ronaldo, yes, he don dey play for football for a very long time. See Eriksen, see Rashford. Then you come dey look the midfield. So the way I see the game, man, I no lie for you. As Man U, no be the coach we go blame. I really no go. I go tell you this thing. No be the coach. We already get the players. So, but the players no, they are, I no see that zeal say they wan win match. Man U no be Man U of before now, my brother. So you look this thing. We really need that confidence in the players. Say, okay, we wan really carry this Premiership. We wan really win. We wan really win our next. That 3 points really matter. Yeah. So 3 points really matters. But I no blame the coach. No be the coach. If you no fit blame the coach now, I say these players, they no ready to play for Manchester United. They no mean business. So to you now, you want make, how many players you think say Manchester United need to sign for this transfer window? Because these ones wey dey, wetin we dey see against Brighton, against Brentford now, they no be like people wey really serious, wey wan really play Manchester United, go back to the level wey the club dey before. How many players you think say Man U need sign for this transfer window? I feel we need to focus on our defense line because our defense line really dey poor. Maguire is not really giving us the thing as a captain sef for the game. Maguire don comot line. Varane never really collect that first team shirt, say he wan dey play on a regular basis, make dem even dey pair them, or our left winger, you know, so the thing never really balance for that defense. Then if you look up for the midfield now, we don dey lack one or two players. Na only Eriksen, if you wan even look the transfer season now, you go dey see say we no really too sign enough players wey go really wan push the team. So we dey lack that defense and that midfield, that defensive midfield line wey go really hold ball, dey distribute the ball well for Man U. As a Man U fan, so na so I just see the whole thing. But you dey talk about the midfield now. We know say Manchester United dey linked to Frenkie de Jong for a long time for this transfer window. But the player no be like who wan comot for Barcelona or one or two things. But that move never fit go for Manchester United. But we dey hear about Adrien Rabiot from Juventus. Now, wetin you think about Rabiot signing? You think say Rabiot go be good buy for Manchester United? Because this midfield now you dey talk, and many of us know say one place wey they take dey win match or you fit dey lose match na for inside midfield. You think say Rabiot go be good signing? Rabiot now go be the midfielder wey be like say if he enter this Man U midfield now, things go change. Yes, yes. You know, Rabiot na very good player. If you look the way he take dey play normally, you go see say na player wey dey very determined. He get that spirit, that ginger for body to dey want to distribute ball well. So, but for Man U, I no sure say that person wey go really stand, say, okay, yeah, this na the pattern of football we need to dey play. That first 11 team shirt has never really dey. When Man U never really get that first 11. First team. So we still dey try. I go just use that language, say we still dey try. They still need to give the coach some time to still balance the team. Make we get that first 11, that first team player. Because Man U like this, we still dey select randomly the kind of players wey we go use. See, Fred still dey bench. We dey bring in McTominay, wey no even fit try. You understand? So we need to balance how the whole thing. dey go. So Rabiot, for me, I believe say if they give the coach time, he go fit sign in some good players. So we go know how we go take get that first team 11 players. No be lie, but wetin you dey expect from Manchester United by the end of this season? How high you think say Manchester United go fit finish for the Premier League table? Mo no expect much, my brother, because I only just see say Man U, I dey wish them the best because last last na we go just go play Europa Cup or Champions League, I believe. So that first four, first five position no still dey vacant for us. I really dey disappointed, but last last, this is just the beginning of the season. So you know, you cannot just write them out. But the goal points that we are, the goals we are conceding this period, I don't think it's really nice for confidence to boost up for Man U fans and their team. So that's it. All right, now no shaking, Oga Joshua. Your face show and your shoe shine. All right, now.